Komisaun Funsaun Públika daudaun ne'e servisu hamutuk ho KRAM, ezamina informasaun ba funsionáriu públiku husi liña ministériu sira ne'ebé envolve iha arte marsiál no arte rituál. Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, hato'o lia hirak-ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Nia hateten, daudaun ne'e parte Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiál, halo hela ezaminasaun informasaun ba funsionáriu públiku iha liña ministeriais, liuliu ba munisípiu sira ne'ebé envolve iha grupu arte marsiál no arte rituál. Atu hato'o dehan katak Komisaun Funsaun Públika agora daudaun mós servisu hamutuk ho KRAM. Halo hela ezaminasaun ba liña ministeriais sira, liuliu ba munisípiu sira. Ha'u hanoin ita bá ona munisípiu balu, Aileu, Baucau, ita halo ona ezaminasaun ba sira, para atu bele sira rasik hatene katak ne'e iha lei atu regula entre funsionáriu públiku sira ne'ebé mak envolve iha arte marsiál. Iha lei ida, iha kona-ba ne'e. Entaun Komisaun Funsaun Públika hamutuk ho KRAM agora daudaun halo ezaminasaun liuliu iha nivel munisipál. Ita-boot sira bele bá haree iha lei ne'e, por ezemplu, se kaer toman iha fatin treinu karik, medida saida ne'e iha ne'ebá definidu tiha ona. Se funsionáriu públiku ida, nia definisaun iha ne'ebá kuaze. Hotu-hotu, medida saida mak Komisaun Funsaun Públika sei fó ne'e, iha tiha ona, i agora depende ba iha terrenu ne'e saida mak akontese. Iha medida. I medida ida mak, por ezemplu, até bele funsionáriu ne'e bele hetan prizaun. Ne'e medida ida. Ne'ebé mak define iha lei ne'e. Terus ne'e ita labele hato'o iha ne'e. Loos Komisaun Funsaun Públika mak iha, maibé ha'u hanoin katak servisu KRAM nian, ne'ebé mak durante ne'e halo investigasaun iha, maibé dadus ne'e loos para atu ba publika. Nia informa, ezaminasaun informasaun ne'e atu funsionáriu sira hotu hatene katak iha lei atu regula funsionáriu ne'ebé envolve iha arte marsiál. Nune'e, KFP sei foti medida bainhira funsionáriu públiku kontra lei ne'ebé iha. Nia mós rekoñese, KRAM durante ne'e halo investigasaun, konsege identifika funsionáriu balu envolve iha arte marsiál, maibé seidauk bele publika sai. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.